In Ennis, bhí starnán de bhútóirí craobhmánaíocht an Clare. Bhí Éire ó Ennis sa tóir chraobh an chaunté ó bhódara siar 9 Fadas bhí breis ceir scór bliain ann ó Cluain Aodha Cuinche siar sa bliain 9 Bhí hála de sláán a man tráthachta an lá starúil seo. Just lu olbhór ballisteach dotí Páircí Chiosóg agus lámór don dá club deisian son ag Éire ó Ennis agus é sin Haran Trasnán gus snastan son ag Marco Cleary. Éire ó Ennis a tacht Bouthháin eile. Deisian son ag an lán tosaí sin é Danny Russell ach an numar go spáis tu go dá laistigh den chúile. Tús maith an bhór an áitiúil an tá. Cluain Aodha Cuinche ag glóir scór dá gcuid agus Peter Duggan sin éon fear ceart. Sóiríocht ag a siúd. Russell Bouthháin eile, féhrú an pass tug uig agus beidir bhfuil deis eile scór. Don Wintrin na hín sig immert níos fear ní léon ceist fé. Marco Cleary an éifeachta an san cléthe agus deis Bouthháin eile ag Shane O'Donnell. Tahinam líonta léach an Clare, léach dá club deis ag O'Donnell díreach Haran Trasnán. Ba sé sás an cúlína bheith aige. Dúmad ar nó ag Éire ó Ennis gona cailbháil sa cléthe lechanis. Nisir David tá deis scór ag Cluain Aodha Cuinche agus tá sé sin aá leach leanta mór an touch anóna aá. Ennis Bouthháin eile an lán tosaí. Danny Russell, fear ceart san ád ceart. Dóhan an tá. Agus cléanna go léon cúil na fesin go dtí seo ach ann go leor fóstal dá le Páircí Chiosóg atá lán go maith agus scór maith eile an son aimsethe. Bouthháin eile ag Peter Duggan tá sé ag breathanna chuid air. Sin brise go deir ag David Reedy. Oscailín na gúlaí agus tá misneach aige agus biú tart fé tá sé aige. Sár cúlín an son aige. Bhí Éire ó Ennis an go deirnach an 2022 agus brise críocha. Idir déanamh go más a fell com ála cúpla bliana nús Marco Cleary. Ó sin scill den sco. Sár cúlín a rís an son aige. Pass David Reedy. Dacratí a Cluain Aodha Cuinche é smachtúd Seannóna. Reedy go hard. Reedy go crying Haran Trasnán. Beidir gur béis an lá. Isté fécin goach ann fóstal dá in Isir David. Deisian son ag O'Neill. Pass go cliste amach an tugadtí Callum Hassett. Scóir ag tastáil go dóte Hassett. Tugann go ama, tá sé sin aige. Fleach sa cléthe gcónaí. An ag stack. Ficar sin. Pass. Furfa amach agus sin an difriíocht eachtar go dtí seo. Scóir na teach níos fosa é róg. Cén cliste amach an son Liam Curry. Gus le na park an son agus ag deire Marco Cleary. Tíhrá leir go ríist agus well sé sin aige. Chuir sé suncan í chumá ach tá cúlín aige. Agus ceann na park an sé táid Peter Duggan. Léach an Clare, léach dá club agus Duggan le sóiríocht a ríist. An túála chaisteach ná é. Néidir dachad dó nó dhearnach ar bhuaigh Cluain Aodha Cuinche, néidir nócha. Nó dhearnach ag Éire ó Ennis tá tarrant agus stracha a dhéanamh an son agus Shane O'Donnell le gearr isteach. Agus ag deire an réiteoir chun an cúlín sin, cheadú John Bugler bhail cuasaí nómh. Trí cúlín atra, an tasamach a ríistí David Reedy. Anna Hionnar chuig a siúdar an gleithantá Seannóna. Féidir é a stoppa agus sin scór cinúna. Táimig amach antá i Páircí Chiosóg. Agus misneach agus creideamh inis ag Éire ó Ennis gurbéis seo an lá a chuirfar deire le gorta sóiríocht an son ag Oran Cahill agus an adóg dhearg sétan sa don géadúr ó 90 Craobh an Clare tug a leotha ag an bhir áitiúil Éire ó Ennis ag céilúra go maidin go cintan sa agus an buad tailte gan éon ceist. Se Curran Canan Hamilton Brunton son ar a gaptain agus an buad tailte gan éon ceist ag Éire ó Ennis.